það er sem vantar svolítið í Íslandingar svona, þeir sjá ekki að þetta sé hægt sko. Það er svona fagnaði svo til hans Pál Óskar og eitthvað svona, veist, hann er bara veist, hann er með þetta, hann bara veit að hann stjarnaskil hann var líka, veist, ég veit ekki alveg söguna hans þegar hann var yngri en ég meina hann alltaf hann skeinir svo motherfucker á sínum tímaskilur og það bara eitthvað sem hann hafði, hann bara tók sagði bara fuck ég það sem þið að gera, ég fyrir að gera þetta og hann bara fór í fucking gerða sem hann gerði söng og var í galanum sínum og öllu sétt hann bara fucking púla og bara virkaði engin annar þorði að fucking gera og eftir að hann gerði það, fuck margir sem reynda að púla eitthvað sem sétt